Zwino ri na vhomakone kha u engedza vhuṱungu vhune vha khou vhupfa no vhu hulisa no vhu gagamisa vha tshi vhu kungulusa vha tshi tshimbila na huṅwe na huṅwe hune vha kho ya hone. Ni ḓo tou pfha nga muthu na muzika u ne a khou lidza wo houḽani muzika une wa tsikeledza na to zwipfa zwori ya heyi hafhanoni ndo dzhena fhethu hu si hone muthu a ḓi valele kamarani a ri makhethentsi mbo huvhe swiswi a vhe sad thi muthu wa hone u magnifaya pheini, pheini ine yanga fhela ngo u ṱavhanya ndi uri a i tatamudza ya vha zwiṅwe zwithu zwihulu. Ndi uri na muzika wa hone uya upfa uri yowe ya ne hoyu muthu u kho gungula o ṱungufhala hoyu muthu fhedzi a tshi kho to zwi ita muthu ndi a ṱavhanyisa rikhavari ngori tshiṅwe tshifhinga ni avha ni khou vha selfish izwi no ḓi valela nḓuni ṅwana waṋu kana vhana vhaṋu vhone vha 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 khou ni nida .